Pabili gold, sino meron? 100M ba, Mayor? Hindi lalaro si ano, Nicole. Ugh. Ju, sali mo daw sa ate Tusho. Ay, putik ko yung nabuhay ah. Nareso na?
Hello, Bili ka ng hello? price, B, kay Sarina. Uy, pengi ako. Siya lang? Punta Sa ka na akin, kahit dito. yung burger lang sa akin. Ano? Dito daw, Kuya kay Mark, Toyang. ano? Kuya Mark, kahit pineapple juice na lang. Sino? Si Ate Nicole o si Ate Trish? Jo, okay na to, Jo. Tingnan akin. Kaya ba ako, Sige, Jo? sige, wait. Sige. Wala Pwede pa na kasi yan. akong ano eh. Belt tsaka dragon eh. Wow. Sana all may belt. Wala nga eh. Meron ako ditong belt, kaso sintro ni Udas. Yun lang. No. Mag-iutit ng taas pala niyan. Alin? Pwede na yun. Diba? Huwag ka na CS nga, mag-belt. Jo. Mayabang yan eh. Ay, putik. Pwede na. Pwede na yan. Huwag ka na mag-belt. Mamalasing ka lang doon. Ha. Ha. Ayun, sino? Ayun. Dati twist na pala. Sino ba nasa Azeo? Si Ed yan. Tapos taxi, no? Si Mayor? Si Yuka yata yun. Si Yuka ba yan? Nasiyo ko nasa stock sa ata. Amit eh. Gusto dito. Di ka pwede. Di ka pwede. Di pwede dito. Paano lang to? 25 years old pa baba. Bawal ka na dito. 10 years ang gap mo sa amin. Ina. Ang cute. Itong ina menopause na. Ay, gogo. 44 ang puta. Itong ina. Kapiti mga ya. Yun, asan ka kuya? Puta naman kuya Kenneth. Sorry, Wala, nagising wala, na ako wala, ya. yan. Tangina, Pwede mamasang mga na yun, pre. Ah. Ayan Oo, na. yan. Ayan na. Yan. Reg. Reg ka muna, Kuya Kenneth. Reg ka muna. Nakarig na yan. Nakarig na. Yari ka na ya. Okay na yan. Salamat. Ayan na. Iwalay din dapat, JC naman. Reg kayo. Lugi. Konti matitira. Yeah. Aray ko. Sak. Blue. Ano? Ano yung color game? Wala pa pala. Ayan na. Blub. Blue. Pasok. Tira, pasok. Gogo, wala mong card dito, di ako nakarig. Oh, wow. Wait lang mga kuya, hold lang muna base ha. Gamit kayo potion nyo ha. Yung mga may mga potion boss, pwede nyo nang gamitin yung mga potion nyo dyan. Ilan, laban na to, walang potion, pre. Gamit na kayo potion mga pre. City huwag kalimutan. Okay na lahat? Sabi pag okay na lahat Okay na kami. Okay na, lapit tayo sa pula, lapit sa pula. Lapit sa red, lapit.
Lapit po, mag-solar ha. Tara, pasok. Solar agad boss, solar agad. Bago kayo malikuran, solar po agad. Please. Solar pre. Sige, yaan nyo. Tawid solar boss. Tawid solar boss. Tawid solar. O, tapal likod sa road. Tapal sa road boss. Tapas sa road. Road. Road po. Roadside pa rin. Hard left nyo. Roadside po kaliwa. Roadside po kaliwa. Left na lang. Low SQ na lang po. Low SQ na lang. Ubus pa to pre. Kaliwa, lata nag-reso. Lata. Okay, base. Okay, base po. Harap lang base. Okay, base po. Sabi lang pag okay ng mga tol, ah. Okay na. O, tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat, Lesi. Sige, angat, Lesgi. Angat po, Lesi. Angat. Solar agad. Solar, boss. Solar. Okay, solar po. O, tara, balik ko langot, pre. Balik ko langot, tol. Baba tayo palawa. Balik ko langot, tol. Baba palawa. Balik po ko langot, baba. Go na po, baba na po. Palawa, push palawa, tol. Lawa. Bante po. Pakipansin ako mga gilid, ha. Pakipansin po ako mga gilid. Pakipush. Pakipush po. Bante lawa. Papot, dulo. Hawak na dulo. Dulo na lang, boss. Dulo na lang po, tol. Hawak na to. Pakil na lang po. Pakil po. O, balik sa portal natin. Atras. Balik sa portal natin. Gi, atras. Atras po. O, balik ulit lawa. O, tara, balik lawa. Lawa. Kuha sa ligyong. Gaya, para. Push ulit. O, atras ulit onte. O, harap ulit. Midpoint naman po. Harap nyo. Midpoint. Harap po. Pro, harap, boss. Harap nyo. Gaya, harap pa. Kaya pa dyan, pre. Base na. Base na. Okay, base. Yeah, harap po. Base. Base po. Sabi lang pag okay na. Lapit sa pula. Lapit sa red. Habang nag-set. Lapit sa red. Lapit. O, tara, pasok. Tara, palawa, boss. Lawa. Dito sa lawa, tol. Lawa po agad, lawag ras agad, tol. Lawag ras agad. Gaya, pakil pagad. Lawag ras, pre. Gaya, pakil po. Gaya, pakil pagad, pre. Gaya, bande pa. Palabas na, bande niya. Patera mo side po. Patera mo side. Gaya, linis pa tayo. Linis. Bandang satellite pa, tol, ha. Bandang satellite pa. Likod. Didi galing Didi, pre, likod, pre. Likod. Balik tayo, likod. Ilalim tulay. Tingin, likod. Ilalim tulay. Balik po. Ilalim tulay. Likod. Balik pa ng galingan. Likod pa. Ay, may teorya. May galing teorya. Okay, base. Okay, base po. Harap. Yeah, harap lang mo, base. Base. Antayan na base. Nareso ka? Pula. Sige, harap lang mo, base. Hold lang, base. Wait lang po. Hold lang. May ipit kami. Wait lang. Okay, hold lang, base. Andito Wait lang po. Tara, red. Angat mo tayo, Lesgi. Angat mo na, Lesgi. O, tara, balik. Baba na ulit, lawa. Balik po ulit, lawa. Reso, Yuyo. Okay, balik po, lawa. Okay, push lawa. Sagad po. Hanggang terma side, ha. Okay, bandi po tayo. Angat na, boss. Angat na. Bante na. Okay, bandi po. Kanan. Okay, sagad pa. Ay, may likod yun. Toros. Likod. Galing portalan. Tingin likod galing portalan. Balik po. Balik. Likod yun. Galing portalan. Ginaawat pa. Ilalim try. Gayubos pa sa toyang, tol. Kaya bandi pa. Ubos. Yung gay katabi mo. Likod po. Okay, base. Harap lang mo, base. Hold lang, base, mga kuya. Hold lang po. Ready, mga boss, ha? Merong 40, ha? Hold lang po, base. Paimish nga ako, kuya. Paimish lang, kuya, bom. Hold lang po, base. Pre. Hold lang, base. Base ang, tol. Base ang. Wala mo nang malikot, pre. Okay, base ang mo. Base lang. Okay, base ang po. Hold lang tayo, base, boss. Hold lang, base. Okay na kayo? O, tara, red. Ano ba't cooldown? Equal ko. Tara, red. Angat tayo, Lesi, pre. Angat Lesi, boss. Angat Lesi. Angat Lesi, pre. Angat Lesi. Angat. Kaya pakil po. Solar. Likod. Tingin likod ko lang. Balik po ko langot, pre. Balik po ko langot, tol. Balik. Sabay niyo ba, TD, ha? Kaya pakil po. Kulangot pa. Kaling kulangot. Slide. Iside po. Cerebrix pa po. Slide. Iside po. Okay, wheel lang po siya, man. Wheel lang. O, likod nyo. Galing mid. Likod ako po galing mid. Merong likod galing mid. Tapal likod, pre. Galing mid. Tapal po likod, pre. Likod po, pre. Likod. Galing mid, pre. Galing mid. Likod po. Recover ang patay. Low SC lang, boss. Reso nyo mga matay. Reso po kahit tika party. Harap lang. Okay na?
Tara, going mid po. Ito, mid pre, naunahan. Push, okay, labas tayo, Diblin. Tulak po, bante na, basag na, boss, basag na. Barag na, bande po, Diblin, diretso pa mid. Legions pa. Legion naman, spread out, buka po, o kanan pa FPS, right pa FPS, may right pa po, FPS pa sa kanan, FPS kanan, right nyo, Diblin, okay, base. Okay, base po. Yeah, Dumating recover cartels. lang base. Patay. Abulang base. Cooldown equal ko, gago. May recover lang mo base, ha. Hindi mo tayo naglaro kanina ng 7, no? Okay lang base. May ginamit pa nila. Baka kaya siguro. Hindi nag-cooldown. Rev up lang, ha. Okay na. Wait lang. Tara, red. Okay, angat tayo LSG, boss. DB2, Turtles. DB2 daw, DB2. Push natin DB2, boss. Patiyan. DB2 pa, TN. Gagawing TN, tol. TN. Okay, TN lang, boss, ha. TN lang. Itong nakat lang, pre, ha. Hold lang. Okay, natrago na po. Epen, boss. Epen. Kakaklash lang po. Epen clashing, boss. Epen po clashing. Tulak. Epen clashing, push. Sige, push lang. Ubos mo na Epen. Harap lang muna. Okay, pray po, harap, tol. Harap po. Okay, pakal po na harap, boss. Harap nyo. Tingin na likod. Likod. Tidi naman po likod. Likod. Balik po, inside. Orange Likod pa. nyo. Okay, base. Alin? Rap lang mo base. Suot mo yung RGT mo. Ayun na, nakabaksa. Rap lang base, ha. Hold lang base. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Wait lang, ha. Patay pa. Okay na? Sige, sabi lang pag okay na. 4 seconds. Hindi. Yung pula TD, ah. Tara, red. Lawa. Going lawa, boss. Lawa. Going lawa, boss. Lawa. Pakilpagad, boss. Kilagad, boss. Pakilpagad. Linis. Dulo. Satellite banda, boss. Satellite banda. Yes, satellite banda po. Pakil po. Satellite banda. Red. O, galing thermal na lang po. Cerebrex po. Kaliwa. Cerebrex po. Grass pa rin. Grass. Reso po kayo par. Ilikod nyo, tol, yung BRD. Pareso po kayo party. Recover. Okay na. Tara, thermal. Angat kayo, tol. Thermal. Portaran yan. Thermal po. Okay, lubak butas tayo, boss. Kanan. Lubak butas. Tara, lempi. Pepen. Tara, going Epen po. Sabi lang pag mga nakata. Epen lang po. Epen, boss. Epen. Dito sa Epen, boss. Nandito sa Epen, tol. Pakil po. Clashing low hydro. Tawid agad. Road. Low hydro. Road agad. Road. Wala magkatago po. Road po. Roadside, boss. Roadside po. Tapal road. O, meron pa 30. Road po. Epen road. Left side po. Epen road. Left. Pale. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover lang mo base, mga tol. Recover lang base. Base lang. Yeah, base po. Recover lang po. Sabi lang pag okay na kayo, tol, ha. Okay na. Okay na. Okay na. Tara, green. Tara, baba tayo. Pasi, tol. Baba pasi, tol. Baba pasi. Kaliwa, tol. Papasi grass. Andito, tol, ha. Pasi grass bangon, tol. Po. Pakil. Ganggang manggahan side, tol. Nababasa manggahan. Get tulak nyo, pre. Abante na. Get push na. Basag na, pre. Basag na. Angat na po manggahan. Manggahan na po. Hawak na po manggahan, pre. Pakil pa manggahan. Taas na lang yung on na, pre. O, likod pa. Tingin likod. Midpoint naman po likod. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover na base. Buhay ako. Base po. Antayin lang base. Pula. Wait lang. Okay na kayo, kuya. Rap lang po, ah. Patay yung TS namin, ha. Sige lang. Green. Wala, green. Crashing dito, pre. Okay, baba, pasi. Balik, taasan. Taasang ready, piece, ha. O, pakalagad ay piece, pre. Piece. Slide. Atak na, pre. Pakilpagad. Slide. Hita na lang. Slide na lang po. Side po. Tulala to, pre. Tulala. Okay, pakil. O, cartels pa. Tapal pa cartels, pre. Tapal pa sa cartels, pre. Cartels po. Okay, base. Okay, base po. Rapagad base, pre. Lapit sa green habang nag-set. Lapit po habang nag-set. Lapit po habang nag-set. Lapit po habang nag-set. Lapit. Okay na lahat ng party. Okay na. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha.
Okay na ako na. Tara, Two. pasok. 1. Dito lang po, bundok lang pre, bundok lang. Spread out agad, spread out po. Bundok lang, spread out. Will po siya man. Para di makareso kalaban. Will po. Okay, paubos po agad. O, galing pa pasi. Galing pa torre, galing tower. Natapalan, galing tower. Lapit kayo. Galing torre, natapalan. Galing torre. Galing torre, pre. O, hindi pa tsaka notorious. Hindi pa po tsaka notorious. Likod pa po. O, rebap agad. Rebap sa base, pre. Rebap po agad sa base, ha. Rebap sa base. Hirap po sa base. Tayo pag okay na kayo, okay na. Tara, green. Green po. Ubos agad sa green, pre. Spread it po. Ubos sa green, pre. Ubos green. Green lang po. Galing pasi. Lapit. Galing pasi. Natapalan to. Lapit po. Galing pasi, boss. Galing pasi po. Lapit. Galing pasi. Lapit po. Galing pasi, boss. Kaliwa. Left side pa. O, gitna. Bangin. Makapal bangin, boss. Bangin. Left side niya, bang. Left side po. Bangin. Left side, bangin. Hard dip pa. Palip. Kaya niya ba dyan, kuya? Base na. Kaya pa, base na. Okay, base. Yeah, recover tayo, base. Serve up tayo, base, boss. Serve up base. Okay, base po. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Okay, base. Lapit sa green. Okay, lapit sa green. Lapit lang, ha. Mag-ano tayo, kulungan na. Tara, pasok, kulungan muna, pre. Kanan, kulungan muna. Kulungan muna. Dali. Baba. Babagad, boss. Babagad kulungan, pre. Baba kulungan na. Sige, baba kulungan, boss. Kulungan lang, huwag lumabas yan ng pasi, pre. Kulungan lang po. Kulungan lang, boss. Kulungan lang po. O, tara, balik bundok. Tara, angat tayo bundok, boss. Flashing bundok, pre. Angat. Bundok po. Tulak bundok, pre. Tulak bundok. Pababa ng pasi gitna, tol. Gaya bande po. Baba pasi gitna. Baba pasi gitna. Baba pasi. Kuha pa midpoint pa. Gaya push pa. Tulak pa baba, boss. Tulak pa baba. Hatak to. Baba po. Tower side. Tower side po. Baba pasi. Baba na po pasi, pre. Baba na pa pasi, boss. Baba pa pasi. Ubusin na lang po. Papasi, pre. Tower side na lang. Yung yellow badge na lang po. Yellow badge na lang, pre. Yung yellow badge. Okay, base. Ba't saan parang sa bundok, pre? Pinagkulungan ko na kayo. Gerap lang po, base, ha. Sunod cartels. Gerap lang po. Okay na. Tara, green. Dito muna satellite muna. Makinig, may dalawang satellite dito, ha. Satellite gas lang po. O, balik bundok, pre. Pakil na. Huwag kayo dyan sa bakal, pre. Pakil po. Tapal pa midpoint road. Tapal po. Shaman, will lang po, shaman. O, tawid kabilang grass, boss. Tawid po kabilang grass. Tawid na po kabilang grass. Tawid kabilang grass po. Okay, push. Dulo po, dulo. Likod pa po, TD, pre. Likod nyo, TD, likod, pre. TD likod, tol. TD po, likod, tol. TD likod. Likod nyo, TD po, likod. Road pa rin. Roadside pa rin po. Roadside pa. Kaya pa yan, kuya, base na. Labis na. Panalapata kayo. Buhay ba sila to, Yang? Sige, base na kami, base. Sabi lang pag okay na. Ayun, patay na. Gerap lang tayo, base, para rebap, base. Okay, base po. Makapatay lang ng party namin yun. Okay, base po. Rebap lang. Sabi pag okay na ka dyan, Mayor, ha. Okay na kami. O, tara, green. Kulungan side muna. Baba muna kulungan side. Bilisan nyo, susunod TD. Kulungan side. Balik bundok. Bundok. Kuha TD, pre. Mabilisan, pre. Kaya pakilagad. Kuha TD, pre. Kaya ubos. Grass, pre. Ubusan. Recover po. Tara, baka tayo kulungan, boss. Kulungan po. Okay, kulungan. Tara, papasi 30. 30 ata silang. Sige, 30 sila. 30. Pa 30, pre. 30. Hold lang po, dyan lang, boss. Stop lang po. 30 lang, boss. 30 lang. Wait, iba. 30 lang po. Hold lang po, 30. Hold lang 30, ha. Hold lang 30. Baba nga tayo, kaliwa. Dito, Epen bahay. Tol. Babagad, Epen bahay. Please. Pa Epen. Baba Epen bahay, Pepen. Pakilagad, boss. Pakil. O, tara, going mid. Tower agad. Tower. Tower lang, boss, ha. Tower lang. Tower. Plate po, tower. Kabilang side pa. Diblin pa po. Kabila. Diblin. Kabilang side pa. Likod nyo. Makapalkit na. Likod. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang po, base. Okay, base po. Recover lang po, rebap lang, base. Sabi lang pag okay na mga boss, ha. Okay na. O, tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Angat Lesi, G.
Patuloy, boss. Tuloy. Going, tuloy po. Iangat tagay, tuloy. Angat. Bilisan nyo, may TD. Angat tuloy. O, ready, atingin likod, O, tapal tayo likod, pre. Tapal likod, tol. Baba. Tulak nyo na ang baba. Tulak baba, boss. Tulak baba. Pakil po, tulak baba. Gaya, pakil. Gaya, rebap lang po. Lesi lang. Gaya, lesi lang, boss. Lesi lang. Okay na. Tara, going mid po. Okay, tabi tayo, boss. Pa-hydro lane. Pa-hydro. Okay, labas low hydro, boss. Low hydro. Okay, low hydro lang. Silip lang, tol. Okay, low hydro lang. Wala. Tara, generator tayo. Penan yata to. Tank na, nasa na naman sila. Galing mid hydro yung Likod. Enen muna. Enen, boss. Enen. Enen, ba't nasa C4 grass kayo? Enen, boss. Enen po. Enen, boss. Enen, ba't kayo makitol? Enen po. Road. Tatatak na dito sa road. Road po. Enen road. Enen road po. Enen road, tol. Enen road. Roadside. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover base. Hold lang base. Pati isa ko. Toyang. Recover lang po. Okay na, kuya. Okay na kami. Ay na boy. Blue. Tara, oval tayo, pre. Baba tayo, QC. Okay, oval po. Babagad. Bypass. Likod natin Notorious pre ah. Sige, baba lang, pre. Ito muna, solar muna. Nakuha na ni Yuka. Solar muna. Eh wala boy. Okay, solar po. Okay, solar muna, pre. Solar. Solar po, ready. Hold lang po, solar, pre. Hold lang, solar. Solar lang, boss. Solar lang. Di ba ba? O, tapal likod. Galing oval bypass. Baba lang, pre. O, tara, go na. Angat na. Go na. Banda tayo. Push natin, pre. Push natin. Angat na po, tol. Angat na. Pasok po. Reso. Reso na po. Kahit di ka party. Preso po ako. Preso. Nice. Thank you, madam. Kaya rap. Rap lang po. Okay na. O, tara, babainin, boss. Babainin. Na. Rest city kayo. Enen po. Enen. Abano tayo pa dyan. Gawin dyan po. Okay, low hydro. Saan to mga to? Okay, low hydro lang, boss. Low hydro lang, Wait lang po, low hydro lang, boss. Okay, natra. Epen. Saan sila, gago? Eto, low MP. Low MP ata, tol. Merong low MP. Pakala na ito, low MP. Low MP, TN. Yeah, wait lang po, TN lang, boss. TN lang. Report pag may nakita kayo, Putang ina mo, nasan sila? Tara, LSG, boss. LSG. Putang ina, run on lang. Baka nasa lang. Gago, ano kasi yung portalan dito, yung magkaka-school lang, tatlo lang tayo sa Phoenix, Enen, boss. Enen. Wait lang, Enen lang, boss. Silip lang ako, taas. Enen lang po. Tang ina. Ito, Enen lang. Hold lang muna, Enen. Hold lang. Enen lang po. Okay na, atras. C4 road. Okay, C4 po, pa C4 gas. Kanan, pa C4 gas. Ito, tol, palabas ang G1. Ito, dead end. DE, dead end agad. Pasok agad, dead end, tol. Pasok agad, dead end. Natakot ko. Pasok agad, dead end, tol. Pasok dead end. Dito sa dead end, tol. Dead end po. Tapal pa, tol. Tapal pa kulungan, tol. Tapal pa. Yellow badge naman. Yellow badge. Okay, base. Yeah, base po. May recover lang base, mga kuya. Recover lang. Putang na, dalawang ikot tayo dun, Yeah, base lang. Okay na lahat? Okay na. Tanod. Trap blue, PLDT. Pasok tayo, sampayan, kuya. Sampayan. Padulo tayo, tol. Likod building. Padi tayo, tol. Padi. Likod building po. Tara, going D. Tara, push D. Sige, D. Push agad D, pre. D po. Sagad po agad D, tol. Sagad D, pre. Sagad D. Pakil. O, G1 pa. Tapal pa G1, tol. Tapal G1, boss. O, galing knock na lang. Galing knock po. Likod po. Galing knock pa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang po base, mga kuya. Base lang. Yeah, base lang po. Sabi lang pag okay na mga boss, Yeah, base lang po. Okay na. O, tara, blue. Tara, likod ulit tayo ng building, kuya. Likod building, pa dead end. Yeah, likod building po, pa dead end,
Okay, push agad tol, push agad dead end tol. Wag kayo filter, labas agad. Tulak agad boss. Tulak mo agad tol, tulak agad. Gayabante na. Labas mo agad, labas bago kayo maipit, labas pa bago maipit pre. Labas pa bago maipit, labas. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo base ha. Hold lang base ha. Harap lang po. Okay na. Tra, blue. Liquid building agad, kuya. Bilis, babang makapal po bago tayo malikuran ng Notorious. Liquid building po. Wipe agad liquid building ha. Pa-wipe po agad liquid building, boss. Pa-wipe po agad ako liquid building. O, tra, labas tayo. Labas, dead end. Labas sa dead end. Labas po, boss. Labas po, dead end. Labas na dead end. May ipit kayo to. Labas kayo dyan. Labas po, dead end, boss. Labas, dead end na po lahat. O, Kaya Notorious pre ah. galing G1, no? Tapa liquid building daw, Notorious, liquid building. Balik tayo, pre. Liquid building. Balik po liquid building. O, G1 ulit. G1 po. Yung J, katabi mo, Isaac. Yung J. O, tra, panok kayo. Panok agad. Patay ako bilis, yan, patay ako. Panok. Makinig sa akin. Panok tower po. O, tra, balik ulit, dead end. Balik dead end, boss. Balik po, dead end. O, balik, atras ulit, nok, pre. Atras nok. Ito, pasok tayo. Kulungan, tol. Kulungan, tol, ha. Pagkaubos yan ng kulungan, ha. O, tra, likod. May likod na. Likod niya po. Pakil po ako likod, pre. Pakil po likod. Likod po, pakil likod, boss. Pakil likod. Likod nyo. Galing nok tower pa. Galing pa Tore. Galing pa Tore, pre. Nakakareso pa. G1 side. Pwede kayong bumalik, tol, ha. Pwede kayong bumalik, ha. Cashing pa dito, di, ha. Cashing pa di, boss. Pwede kayong bumalik, tol. Iubos po, pakil po. G1 side po. Likod nyo, meron likod, ha. Titilikod. Okay, base. Palag na lang kayo dyan, kuya. Okay, base na pa tayo. Base na. Okay, base na po. Okay, recover lang po, base. Okay, base. Hold lang po, base. Napatay ko lang ah. Pamamatay lang yan, tayo, no? base. Sige, base ang kuya. Sabi lang Dead end pa rin pag-complete na lahat clashing ng party, ha. Dead end pa rin May clashing. kakapatay lang din ditong iba. Midpoint cartels clashing dito. Okay, sabi lang pag-completo na rin kayo dyan, kuya Tera. Gerap lang mo, base. Okay na kami. Okay na kami. Wait lang po. Tra, blue. Tra, liquid building, kuya. Liquid building po agad. Tulak agad liquid building, pre. Ito, sampahin. Spread out. May sampahin, pre. Sampahin mo, tol. Sampahin mo na. Linis mo tayo sampahin, pre. Linis mo sampahin. Alikod yung isang peraso lang yan, ha. O, abante tayo, sampahin, tol. Baba tayo, QC gate. Bilis, susunod, Notorious. QC gate agad. QC gate lang, pre, ha. O, tra, balik sampahin, tol. Balik sampahin po. Balik po agad sampahin. Balik agad. Balik po sampahin, tol. Hanggang portalan natin. Okay, hanggang portalan po. Okay, kuha legion, pre, sa portalan natin. Pababa ng PLDT, sa baba ng PLDT. Ha. Walang lalabas ang obal. Babalang po ng PLDT. Okay, babalang ng PLDT, pre. Dito tayo sa grass lang. Babalang po ng PLDT. Walang mag-obal, kuya. Wala pang mag-obal. Yung mga nandito lang po. Okay, pakil po. Yung mga nandito lang, boss. Okay, pakil po. Araba po. Balik tayo PLDT. Balik sa PLDT. Angat sa PLDT. O, balik ulit sa baba. O, Notorious naman. Balik sa baba. Notorious naman. Likod pa, QC gate. Likod naman po, QC gate. Likod nyo. Balik po, likod. QC gate, likod pa, QC gate po. Likod. Okay, may likod pa. Grass pa. FPS pa po. FPS pa. FPS po. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover lang base. Yeah, base. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Yeah, base po. Okay na, panalo pa kayo. O, tra, blue. Tra, rebap. Sa baba lang po, ilalim lang po ng PLDT, kuya. Walang lalayo, boss. Already, Notorious, ha. Walang lalayo, boss. Linis na tayo dito, portalan side. Notorious naman. Will lang po siya man. Will lang po ng will, mga kuya. Will lang po. Will po. E po, boss. Ito ba, tol, sa may obal. Pwede labas obal. Tra, obal na. Obal na po, obal. Obal po, bilis. Sagasaan nyo ng obal, pre. Obal. Obal lang, kuya. Obal. Hold lang po, obal, pre. Nasa sila, Likod daw, galing SG base, pre. Galing SG base sa tapalan, tol. Galing SG base, pre. Ipawat po, kalawa, SG base pa po. Left side nyo. Left side. Okay, base. Ilang seconds kayo, pre? Andito pa kami. Sige, hold lang kayo, pre. Hold lang. Kaya tara tayo, tol. Tore, yung mga boy. Tower agad, pre. Mga boy. Tower. Pre lang, tower, tol. Pre lang po, tower. Pre, tore. Okay, patore. Okay, base. Saan galing yung SG base? Yung TD? SG base. SGB. Cartels? Dalawa. Okay, base. Okay, base po.
Hirap lang mo base, hirap lang base. Hold lang po. Sabi lang pag okay naman kuya. Okay na? Tara, blue. Babagad oval, boss. Babagad oval. Huwag kayo filter, ha. Babagad oval, boss. Babagad oval, boss. Babagad oval, tol. Babagad oval, tol. Oval po, oval. Linis agad, oval, tol. Linis agad, oval. Oval po, oval po. Ubos. Oval mismo makapala. Ito pa, tol, yung chip, tol. Sa gilid, sa portalan, tol, oh. Tabla lang Galing sa ako. portalan, no? Likod yun. Galing solar. Likod po, bypass, boss. Bypass po, galing bypass, pre. Pakil po, galing bypass. Walang bababa, tol. Oval lang tayo, oval lang. Oval lang, boss. Pakil mo na tong mga turbo, pre. Pakil mo na. O, rebap lang po. Likod ulit, tol. Pakil. O, rebap lang po. Oval lang, tol. Huwag kayo buba. Oval lang po. Oval lang, boss. Oval lang. Wait, diba? Oval lang po. Oval lang, ah. Oval lang, oh. Wala din sumunod, Ken. Tara, baba. Ito, tol, caching baba, tol. Tulagad baba, hanggang solar, boss, hanggang solar po, linis po agad, hanggang solar, pre. Hanggang solar, guys, buka, spread out po, hanggang Lesi na, tulak po, Lesi. Push po, right na lang, right, pa right, yan, ganda na wave nyo. Right na lang po, right, to, SG base pa. SG base, Lesi, kalawa, Lesi. Left side po, Lesi po, hard left. Palip. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, harap lang mo base. Yeah, base po. Recover lang po. Sabi lang pag okay naman kuya. Hold lang base. Sabu lang po base. Okay na kami. Tara, red. Angat tayo boss, angat Lesgi. Okay, solar agad, solar. Abante, bilis na, maliliko na tayo, pre. Solar agad, painin na. Spread out, boss. Spread out po. Okay, NN. Dito, NN. Okay, NN lang, boss. NN lang. Kalma. Likod nyo. Balik solar, balik po likod. Balik likod. Ay, puta na, gigol. Sige, balik solar. Okay, solar, pre. LSG. Tapal TD, boss. Tapal TD, pre. Pakil po TD. Pakil po, tapos oval bypass, ha. Naman, pre. Oval bypass. Oval bypass. Hawak po sa kanan. Oval bypass po. Right. Oval bypass, mga boss. Pakil po. Angat tayo, oval. Angat oval. All team oval po. Angat po, oval. Angat. Gera po, oval. Reba pa. Okay na. Tara, panok tayo, boss. Panok. Going nok. Lakir dito, pre. G1, pre. G1. G1 po. Tapos dead muna. Pakaliwa muna, dead end. Kaliwa muna, dead end. Walang lalabas. Dead end po muna. Pakaliwa po muna, dead end, tol. Dead end po. Dead end lang, ha. Already, tingin likod, galing nok, ha. O, taka, likod na po, galing nok. Tingin likod, galing nok, pre. Tingin po, likod, galing nok. Balik, galing nok tower, pre. Balik po, likod, galing nok tower. Balik, galing nok tower, pre. Balik. Pakil. G1 side pa. Okay, pabuka po, spread out lang po. Likod ulit, kulungan naman. Tingin likod, kulungan. Tingin po, likod, kulungan, pre. Tingin likod, kulungan. Likod, kulungan po. Likod po, dead end side. DE, pa DE. Kaya pa likod, to. Yang, okay, base. Yeah, base po. Yeah, harap base lang po, base. Yeah, base, rampay mish lang, base, ha. Rampay mish lang, base. Okay na, kuya. Putang na mo yun, nagbenta ka pa. Blue. Uni naman talaga. Likod ng building, pre. Sampahin. Panok. Sampahin panok, boss. Tol. Gaya pakil pag sampahin panok. Galinis. O, panok na. Push, panok. Buka. Spread out po. Panok. Tulak panok, boss. Tulak pa panok, pre. Tulak panok tower. Kanan. Midpoint pa. Midpoint. Nok tower po. Midpoint po, nok tower. Nok tower. Galing tower side. Galing tore. Likod nyo na tore sa okay, base. Damage you. Okay, base Nasa red po. kami, Sige lang. Blue yan, pre. Okay, base po. Blue pala to. Harap lang base, ha. Recover lang po. Okay, wait, diba? Okay, wait natin na ba, mga boss? Wait, diba? Okay na. Sabi lang pag-gawa na lahat ng party, ha. Kuya Ter, Kuya Bonmar, sabi lang, ha. Mayor, sabi lang. Okay na, tara, blue. Tara, sampahin, kuya. Sampahin. Sampahin, boss. Panok. Babagad. Dokot na. Babagad, tol. Pakil. Galing nok tower na po. Galing tower, pre. Galing tower na lang po. Galing tower, boss. Nice, kuya. Tapos sinubos mo yun. Galing tower, pre. Galing tower. O, likod naman po, TD Notoro. Sigod na. Likod na. Balik pinanggalingan. Likod. Paring likod. Balik. Likod nyo. Likod po. Okay, base. Okay, base po.
Okay, recover po tayo. Base mo, kuya. Base lang. Okay, base lang po. Sabi lang pag okay ng mga tol, Okay na kayo? Atakan nyo. Makapatay Okay, sabi lang pag okay na kayo, boss, Pares ang Aju. Nice one. Okay na. Blue. Baba muna tayo, obal. Obal lang po, makinig muna. Opal muna. Maraming susunod sa ito. Galing C5 tol, Galing C5 tol. Dakot na, galing C5. Obal lang, boss. Obal lang. O, tingin likod. Hindi Galing na. po kanan. Tingin likod, opal. Tingin likod po, tol. Tingin likod, boss. Tingin likod. Balik po. Tingin likod, tol. Tingin likod. Balik po. Tingin likod. Yeah, pakil po, boss. Pakil. Obal mismo. Kablang side. Pakipush. Yeah, sagad niyo po. Padulo. Reso lang agad, chaman. Reso lang po, kahit di ka party. Reso lang po, kahit ka party. Kaya pakiboss. Obal lang, boss. Obal lang. Di ka tagad sa obal. Obal mismo. Obal po. Okay na. Gawin nok tayo. Tra, panok. Gitna. Yung sa gitdaan. Yes ako. Yung sa gitdaan po. Gagawa na po. Nok. Okay, patay ka. Genok po. Dito sa PLDT, dead end po yung Clashing G1, boss. Clashing G1. Tulak nyo G1, tol. Tulak G1. Pa dead end. Tulak agad pa dead end, boss. Dead end po. Yes, sagad po dead end. Push. Sagad po dead end. Hanggang kulungan sa spread out po. Buka. Yeah, pabuka lang po, Pabante, harap. Midpoint na lang po sa DE. Midpoint po, dead end. Likod. Kaliwa. Left side pa. G1 pa. Gate. May gate pa po. Gate nyo. Gate pa. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover lang po base mga kuya. Recover lang base. Hold lang base. Base lang po. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Yeah, wait lang iba. Okay na. Lapit sa blue. O, tara, pasok. Baba muna ang obal, boss. Susunod lahat yan. Baba obal. Yan yung FPS, ha. Sige, yan yung FPS. Baba obal lang, pre. Obal lang. Ready likod. Makulit, pre. Ready likod, pre. O, balik likod, pre. Ready likod. Balik likod. Yeah, pakal, boss. Pakal. Ready, Notorious naman po. Notorious spread out. Buka. Will lang po siya man. Yeah, pakal po. Kaliwa. Left side. Yeah, pakal po. Will lang po ng will, pre. O, galing grass. Angatin nyo ng grass, pre. Grass. Pagkubos, balik obal. O, tara, balik obal. Obal po, bilisan nyo. Diyan na TD. Balik obal. Dito tayo, tol. PSGB side. Dito side. Dito lang po. Bago umangat ng SGB sol. Bago umangat. Diyan lang po. Di ba sumusunod pa rin dito ako? Gear cover lang, Matayan. Gear cover lang po. Diyan lang po. Ito na, pre. Pumasok Ready, ka. Ayun na. Hold lang po. Track yung sige. Go na. Panok, pre. Panok po. Panok, tol. Hindi sipo, Roy. Panok. Pagiwan. MH si Kuya MJ, oh. Kaya bang G1, boss? G1? Okay, labas road. Labas G1, pabakal pa Phoenix base, pre. Ito lang po, diretso pa bakal. Kuha pa FPS dyan, ha. Kuha pa bakal, boss. Pabakal po agad, tulak pa bakal, boss. Kaya bante, road, spread po, buka, kaliwa na lang po, roadside na lang, road na lang po, parod. Kaliwa po, roadside na lang po, left side nyo. Palep na lang po, hard left, left pa. Okay, base. Okay, base po. Okay, harap lang mo base. Okay, base. Ang sabi lang pag okay na kayo mga kuya. Okay, sabi lang pag okay na. Okay, wait lang, wag kayo labas, pre. Sumakat kayo. Tara, blue. Tara, padi, then pre, labas sa likod building po. Likod building, boss. Okay, dito lang po sa dulo, tol, ha. Dead end lang po. Diyan lang kayo, tol. Diyan kayo. Diyan lang, tara, pasok kulungan, tol. Kulungan. Pasok kulungan, boss. Sige, pasok kulungan, boss. Tapos rekta labas. Pasok kulungan, tapos labas agad. Labas agad sa road, pre. Labas. Huwag kayo matakot, tol. Labas na. Labas na lang kayo, boss. Maniwala ka sa setter, pre. Labas po agad. Labas. Galing Phoenix base. Push po. Galing Phoenix base na lang, tol. Galing po Phoenix base. Kaya pakil po. Galing Phoenix base, pre. Pakil po. Galing Phoenix base, pre. Linis. O, bakal naman, pre. Grass. Bakal grass. Kanan. Grass po. Legion pa sa grass. Legion sa grass. O, balik tayo Phoenix base, pre. Dito sa bakal side, pre. Pagbabalang po ng bakal. Yung EX. O, likod. Galing kulungan. Tapalikod kulungan, pre. Tapalikod kulungan. Tapal po likod. Road. Tapal po likod kulungan, pre. Road. Road pa rin. Okay, base. Ito nga. Base po. Ay, gago. Dapat din. Ay, may shock boom. Girap lang po kayo. Okay na. Tratak mo tayo, pamit, pre. Di na tayo abot. Okay, pamit, pre. Pamit. Okay, pamit na lang, pre. Kuha kills, pamit, pre.
Kuha kills pa mid, pre. Kuha kills pa mid. Nakatalikod lahat yan. Gagawin nyo lahat to, pre. Kuha kills mid. Kuha kills, pre. Mid. Kuha kills, pre. Kaya pakipush. Hanggang diblin. Tawid po hanggang diblin, tol. Tawid po hanggang diblin. Inyo lahat yan, putang ina. Gago, kain kayo. Kaya bane, pre. Bane. Push hanggang diblin po. Diblin. Yes, nga. O, labas Leslie. Okay na. Labas po Leslie. Labas Leslie. Yeah, low Leslie po. Low Leslie. Yeah, Leslie lang po. Leslie lang. Langot. Harap, boss. Harap. Kaya pakil, pre. Hawak na grass. Kaya push. Kaya pakil. Tulak po. Kaya bandit po. Grass na lang, pre. Grass. Slide. Slide po. Balik na. Bana po. Rap tayo, boss. Rap. Okay na kayo. Try. Enen tayo, boss. Enen. Kabila. Tiin yan. Enen po tayo. Enen. Okay, enen po. Flashing pa din Minsan mid yata boy, C4. P4 meron Ito, Jay. mid, pre. Going mid, boss. Going mid. Mid, boss. Going mid. Push mid. Labas agad sa mid, tol. Labas agad sa mid, pre. Labas agad, pre. Labas. Kanan na lang. Tatak na. Right na lang, boss. Right na lang. Ubos. Likod, TD. Ano yun? Likod, TD. Kaya ubusin nyo, pre. Ubusan. Likod na lang po, TD. Likod. Okay, base. Okay, base po. Yan, recover lang mo, base. At di ba, ang bilis pa rin umatake. Okay, base po. Hold lang po. Sabi lang ulit pag okay na mga kuya. Okay na kami. Yeah, wait lang iba. Okay na lahat? Tara, red. Ang atay agad Leslie, kuya. Susunod yan, ha. Ang atay agad Leslie, kanan. Patiin, boss. Patiin. Sige, patiin muna. Wala magtutulay. Balik po, Leslie. Balik agad Leslie, boss. Balik po agad pa, Leslie. Pa-solar. O, dito lang, pre. Leslie lang. Minotaurus. Leslie lang. Okay, push na. Solar na. Pwede na mag-solar, mga boss. Pwede na mag-solar. Okay, solar po. Okay, tulak po, solar, pre. Solar na. Tawid po, solar. Hawak ko rin SG slide. Okay, pakala na to, kuya da. Okay, pakala na rin po. Tara, solar na. Tawid na po, solar. Solar na po, all team solar. Yeah, reso lang po, all team solar. Si Chip. Solar na po, solar na. Tawid na kayo, boss, tawid na, para di kayo mabot ng slide. Tawid na, solar po. Solar lang po, boss. O, likod nga, slide nga, nagyeno ko na. Slide po, pakil po agad, slide, pre. Iangat nyo, pakil na slide, pre. Pakil side, o, galing kulangot, ha. TD pa. Ready kulangot, boss, tingin likod, pre. Kulangot, likod. Likod nyo po, kulangot, boss, likod. Yeah, likod pa po, kulangot, kayo, boss, baba, push na. Ibaba, grass. Grass pa. Slide na lang po, slide pa. Slide naman po, midpoint pa, boss, midpoint. Okay, base. Okay, base po. Pushing na ata sa inyo, Leng, ha. Okay, andyan na, galing pa-solar na. Okay, base. Okay, base po. Yeah, rap lang base. SG base. Base. Rampe, may siya mabase, recover lang base. Okay, wait lang ba base. Nasa pula kami. Okay na. Saan kayo? Pula. Tara, red tayo, boss, red. Ang tayo, Leslie. Pati Okay, solar. SG slide muna. SG slide muna. Sige, SG slide muna. Nasa baba pa yun, eh. SG slide muna, boss. SG slide po. Okay, base. Okay, base po. Okay, rap tayo, base pa. Rap base. Okay, base mo. Okay, base nga. Rap lang po. Sabi lang pag okay na, mga kuya. Wait lang, patay lang. Sabi lang po, mga kuya, pag kompleto na. 5 seconds pa. Pagangat na ng kulangot, ha. Sa grass. Pagangat. Okay na. Tara, red, lawa mo tayo, lawa, atras muna, lawa mo, kuya, mga kuya, lawa. Bilis, lawa, sige, lawa, ready likod, pagkain, gago. Likod, pre, likod, di na naman nalang puta, makulit pa rin, eh. Likod, pre, likod po. Likod po, pre, tapal mo na, likod, ilalim ng tulay, ilalim po ng tulay. Okay, pakil. Rabap lang po, boss. Rabap lang. May tumaas, kuya. Ha? May tumaas ng tulay. Tara tayo, Leslie, Pemish nga, kuya, boom. Yeah, Sa Leslie, tulay. Para matay ang Iangat mo na tulay. Tulay muna, kuya. Tulay. Sige, tulay muna. Bilis, tulay. Pagkain to. Sagad mo na, kuya. Sagad mo na Taurus, pre. Sagad na Taurus. O, tingin tayo likod, pre.
Tingnan likod, baba muna tol, baba muna, maliliko na sila. Walang luluwa, makinig sa akin, walang Kuya, luluwa tol. Pre, Bobs. Wait lang dyan, o tara, baba na, all team baba. Baba na po lahat, baba na po, makinig na po, baba na. Gelo AC na po, pakulangot ka sa po, kuha road, right to left, right to left, nice kuya Pierre. Kaliwa pa, recover po SG, recover. Gelo AC lang, recover lang po, hold lang po ah. Okay na. O tara, NN tayo, NN boss, NN po. NN. Nice Ed. Jo, Ito pass C4 road, flashing C4 po. C4 po, pa C5 na kaliwa, C5 mga boss, C5 kaliwa, C5 po kaliwa tol. C5 po kaliwa, C5, iubos C5, Q sigit, tapal Q sigit. Harap agad Q sigit. Q sigit po, sige natapalan. Q sigit kanan po, Q sigit, right, di makapasok ha. Right po, ay may likod, Legion. One hit. Likod yun, tsaka midpoint po, Legion likod nyo, may likod, okay, base. Yeah, base po. Naka-eba ka ba, Ju? O farm set yan? Palit ka, no yan. Nakapanglo si Mia mode na yan, gago. base. Nakaka-ano pa rin ah. Caching build na yan. Caching build na. Okay, base lang po. Wala mag-okay na. Nakakasot ka sa madami. Okay na. Tara, blue. Baba na, oval. Baba muna, oval po. Tol, makinig muna. PSG base, ha? Sige, PSG base muna. PSG base. O, tingin likod TD. Balik oval. Makinig po. Balik oval. Ngayon na po. Balik oval, boss. O, C5 pa. Meron pa kanan C5. C5 naman po sa right. C5 po sa right. C5. Tulak grass. Clashing C5. Abante. Palap C5. C5 po. Push po grass. Pasok grass po. Puro setter tayo mga kuya. Tsaka in gunner. Pakil po. Paldo kayo lahat dito pre. Abante C4. C4 po. C5 grass na. C5 grass po. C5 grass. C5. Bangan kuya. Bangan. Napakalako bangan mga kuya. Bangan po. O, butas. Galing butas. Butas pa. Harap sa butas pre. Butas. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover lang mo base mga pre. Yeah, base lang po. Yeah, base lang po. Hold lang po base mo kuya. Recover lang base. Flashing sila C5J ah. Okay na kami. Sige. Okay, nakatrouble tayo. Blue. Baba mo ng oval, kuya. Oval. Heavy oval, kuya. Oval po muna. Ubos mo muna oval yellow batch, ha. Okay, oval po muna yellow batch, pre. Okay, ubos mo na oval yellow batch. Ubos mo muna oval yellow batch. Okay, pakil po. Likod. TD, pre. Galing portalan. Tapalikod, pre. TD po. Galing portalan, pre. Tapalikod, pre. Balik likod, pre. Balik likod, tol. Balik po likod. Okay, pakil, boss. Likod. Okay, oval, pre. No, Cerbrex naman po. Bypass solar. Bypass solar, Cerbrex, bypass solar, natapalan ni Otits. Kanan. Likod pa to, likod. Icon naman po likod tol, icon likod. Oval. Makapal pa oval mga boss, oval po, pakil po oval. Galing C5 pushing Oval. dyan. Likod naman boss, C5. C5 po, likod po C5 pre. Kita pa lang, oval lang tayo boss, oval lang, malaki pa time. Oval po. Ito, kaliwa. Pakiusigate pre, andito na rin TD. Pakiusigate banda po. Kaya pakil po, pakiusigate banda po. Pakipush. Kaya bandi po. C5, tapal C5. Nahatak po, galing C5. Right. Right na lang boss, right po. Galing C5 mga kuya. Galing po C5. Kaya right po. Oval. Q-sigate naman. Q-sigate pa. Okay, base. Pwede pa Yeah, yata base po. Yeah, recover lang mo, Mace. Yeah, wait lang iba, kuya. Pakompleto lang po sa amin lang pag-kompleto na ulit ng party, ah. Base lang po. Okay na kami. Okay na lahat. Okay, tara, blue. Baba, oval, kuya. Oval. Labas agad kayo, oval, kuya, para di kayo mapilteran yan. Spread out, oval, ha. Makapal oval to, la. Spread out po, makapal oval, guys, spread out po. Linis agad, linis, boss, linis po. Linis agad, pre, linis po. Linis po agad, boss, linis po. Linis, ito pa kayo, pastol. Bypass pa. O, likod. Galing SG base naman po, SG base. O, wala na. Kaliwa na lang, boss, kaliwa. Galing oval, pre, oval mismo. PSG base, pa QC gate, pre, pa QC gate banda, C5 banda. Pasipa, o, likod, PLDT ilalim po, pre. Kaya pakil po, PLDT ilalim po. Kaya pakil, grass pa rin, grass. Kaya pa ubusin, pre, kaya pa ubusin, ha. Kaya pakil, boss. Yun sa base na, wag na pa-mortal, ha. Kaya base po. Oras bra. Gera pa emission lang ako, kuya, bang pagabangon mo. Kaya hold lang base. Thank you. Kaya base lang po, mga kuya, hold lang base.
Pwede kayo mag-bailout, kuya. Pwede nyo bailout, pwede nyo bailout. Maya, good night. Okay, base mo, base mo, base mo. Okay, base kuya. Okay, base lang. Okay na. Wala na. Tara, Tore, tower lang, boss. Tower lang, dami siyang pre. Tore, gitna, pre, gitna. Nice, G, putong ina mo. Sayang. Nice, G. Matay pa ako. Tira. Mahina lang dami sa atin, 3 lang hitter natin. Nice yung mga kuya, thank you. Kaso bullet. Happy trip pa ako nun. Grabe talaga si Kuya Kenneth. Hi! Nice yung mga boss, thank you. Bukas ulit. Kuya, para maganda lagi wave natin. Attendance.